Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Ko e kaveinga, Meesi ʻa e ʻOtua. Potu folofola, ʻAisea 48 veesi 9. Koeʻuhi pē ko hoku hingoa, ko ia ʻoku ou toloi ai hoku houhau. Pea telia hoku fakamālō, ʻoku ou fakamaʻumaʻu ʻeku fai kiate koe, ʻo ʻoua te u tuʻusi koe. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou ʻilo mei he Tohi Tapu, ko e uho kotoa ho ngaahi huafa, ko e fakamoʻui. Koeʻuhi pē ko hoʻo ʻofa ʻi he faʻahinga ʻo e tangata, ʻo lave ai au he ʻaho ko eni. Naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha haʻane angahala, pea ke foaki ai ho ʻAlo, ke haofaki ʻeku moʻui ki he moʻui taʻengata. ʻIo, ko e meesi ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ou lave ai he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ko e meesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne kei toloi ai ʻene houhau mo e tuʻusi kitautolu mei he maʻu ʻo e moʻui, koeʻuhi ko ʻetau angahala. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai nofo ʻa e houhau ʻa Sihova ʻiate kitautolu, ʻaki hoʻo tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.